Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu Rongsopi atovar along longri charaikom amei atum pen Deepak Day amephi kekai pon. KSA Inglongpho Dillai Head Branch ingdeng 45 mahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. ATASU Bokajan atum pen matani amephi kekai pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang arni Howraghat along Bengali atum mei kepado pon along All Assam Bengali Samaj Youth Federation amaiphu Deepak Dey pen chetongdun pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan langplot pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke ning hanglo putangte anghoi pasun ta un lapen ning hanglo putangte anghoi pani ta un pu kaningje aputhak longri charaikom amei atum pen ning kangsamsi chepaklang ponsi kedamtang Paipai niphai 28 arni kangsam apor Diphu Rongsopi along Deepak Day amephi kekai pon. Go back, go back, go back. Go back. Deepak Dey, go back. Go back, go back. Deepak Dey, go back. Go back, go back. Deepak Dey, ahoi, ahoi, ahoi. Lanka pen vangsi Howraghat along Bengali atum amei along pensi Deepak Dey abang chetongdun pensi Deepak Dey pen Sixth Schedule alongri a-CEM aphansi langplot lapen kelangrop pen kaningje, ning hanglo putangte CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anghoi pen pasun ta un lapen ning hanglo putangte anghoi pen pangni ta un pu kaningje aputhak abangke longri charaikom amei atum pen sodak pen pinrem ponlo. Deepak Dey aphan ke malom aphi ke Karbi Anglong along abangke pamang longledet nangji lapen ke Bengali Samaj atum aphan ta Karbi Anglong pen boycott nangji, malom aphi Bengali Samaj atum mei meeting le bi Karbi Anglong arat atum ta chetongdundedet si kimi pusi longri charaikom amei pu Ponmo Teron pen sodak pen pachini pon. Tang arni Howraghat along Bengali Samaj atum isi asong alanglitum Lanka asor aphan phasi, alangli amen ke Deepak Dey pulo, alangli Karbi Anglong pen atomon alongle pen thangnat kachirap lok ave abang pusi ilitum Karbi aphan mate Sixth Schedule Autonomous Council a-CEM aphan jumimi jununo alangli pini an kipu lapuson dolo, lasi lake langdamlo putangte lake CEM kehai aphan chot lake kipu kalilo, alangli ke Karbi aphan langrop si lapuson jumimi jununo kipu dokoklo. Lapen ladak alangli kachini sime, ladak ke Sixth Schedule angkang, Sixth Schedule angkanglo putangte dak ke tribal area lo, tribal area lo putangte dak ke patta puno ajat puno Inglong aso aphan lo, Inglong aso aphansi lake specially reserve lo. Tangte alangli kopusonsi ladak Inglong angkang, Sixth Schedule area along kehang hailo. Ilitum ke konane West Bengal, konane Kolkata along hang amde ke. Mane hangdam ma, hang amde mati. Tangte alangli konat rights kelongsi ladak along, alangli nahang haidetlo. Ahoklo, CEM ta henodaklo, alangli ta Karbi akhei pen rai thedetlo. Ajat lo, ilitumsi pasunji pasunse, pinremji pinremde ta lake ilitum internal matter lo. Alangli angtan amonit Lanka pen vang abang. Komatlo alangli chechokdun abang. Pasunji pasunje ta nelitum lo. Alangli konat asa ahok lo alangli along ke. Na courage lo. Je komane Karbi abangphu Karbi atumsi kangvai abang a-CEM aphan alangli keningje hai ke je aning hanglo te papasunpo, aning hanglo pulo te haladak along papangni lunpo, komatlo alangli. Lapen ako kipudam nangtum BJP IT cell, lapen BJP along klem abang atum. Alanglitum Karbi aphan pulo putangte ketheng kechok lapuson do. Kedamtang arni neliphan setame council adon ri along inut banghini atum kachopanglimdet ajoine neliphan ke laso ajoine neliphan hem kangsam nangkethap dolo. Tangte non apor BJP lapen IT cell atum kopi pulo dojoi ke. Kopi pulo alanglitum action deng haihedet ke. Alanglitum labangso aputhak abang alanglitum klardak pen lamthe chepaklang lapu. Lapen Bengali Samaj haladak Howraghat along committee abang kipudam abang atum ke nanglitum lapuson anti Karbi, anti Karbi force, anti Karbi agent aphan kopusonsi nanglitum kehang hailo. Mate nanglitum ta ladak along kachirap dokok ma. Lasi ladak ke Deepak Dey det le ladak along ke Karbi arat aphan diya chohang nangji kali. Haladak along Bengali Samaj pu asong setame Karbi atum aphan diya chohangvek nangpo. Lapen la Karbi aphan jongsi diya chohanghelo pulo putangte kevangjilang arni abang ke alanglitum aphan kangsai papasodakpo. Nelitum ahin me klardak alamthe lo. Lapen lapuson asong anti Karbi, anti Sixth Schedule, anti Constitution asong aphan ke ladak Karbi Anglong pen boycott nangji lapen nahok le mei meeting do pulo nelitum ahin me freedom daki. Labangso asong aphan. Lapen jongsi prapjin pen labangso aputhak alanglitum Deepak Dey setame diya chohanghe pusi nelitum ke tovar chetonglo par kumlun pen nelitum sap vek pulo hani. Areng pusi me asopo. Lapen nelitum non kipudam kangtung abang ke la Bengali atum non pudam nangkoklo athema Bengali pensi laso alam nangkeklang mati. La Bengali atum dak beha bepar choklem aphansi vang ke. Kopi kam lo itum dak Inglong aso alongle phelang kithi pen nanglitum ke nangkehang hai ke. Konat himmat lo nanglitum lo. Lasi alanglitum aphan klardak pen Bengali akhei pen pudam nanglitum dak beha bepar aphansi klem aphansi vanglo apot nelitum adim aklong chaklo. Jongsi nanglitum dak beha bepar klem ingtungte, politics si klem ingtungte dak pen damoi. Damo. Nanglitum West Bengal dampo, ladak pen dak dori. Jongsi kalili kalanglang nahang nunta bare lo putangte. Ako amutpi alam, ilitum kachinidam kenangsot. Karbi arat puno lapen CEM ke EM, MP, MLA atum anta. Je alangli kopna asahos pen nanghang hai, lason nangpu haidetlo. Nangpu haidetlo pu abangke labang ilitum non abangke mek phrang nangpu eye opener lo lake. Athe lapuson nangpu haidet abangke alanglitum aphai abang chanbomlo. Voters abang alanglitum aphai batbom ajoine si pini la-an himmat longlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen sedai mo non aphi lapuson akeche aso nane angtan pen kevang abangphu aphan lapuson papu longle de mar voter list abang ingthan pen nangpo. Lapen laso pen dak ke High Court an order dolo mati. Karbi Anglong Autonomous Council aphe ajakong chepherang nangpo non apor ke. Athema state ta BJP lo ke. Tangte alanglitum chingki chethan kopisi akesung dolang. La akesung avelo mati Karbi arat akemang paplengji pusi alanglitum kangni-lo mati lasi labangso aputhak alanglitum prapjin ne mo non aphi Karbi aphan nanglang rop ledeji aphan ke voter list abang ingthan nangpo. Lapen ka non kipudam abangke isi Karbi arat atum non cherok tok pensi non nangbar nangpo. Athema lapuson nangkipu haidet ke alangli demographic change abang dolo. Karbi atum pinang adim minority nangmandet lapuson dolo. Lasi lapuson ahok longlok. Lasi lason abangke prapjin pen ilitum abangke voter list ingthan nangji pusi itum pen kehang pasodaklo. Lapen jongsi Bengali atum beha bepar klem mekthe putangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ke trading license ingthan vek nangpo. Lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon Dillai Youth Club aklam along KSA Inglong pho Dillai Head Branch aro amahang kethek ingdeng 45 kechok arni ketalon pon. Dillai Head Branch amaiphu Archok Singnar pensi mei chephemphu pon lapen konchunbang Devansin Bey pensi mei kephat alamthe jai pon. Aluhi aman pen KSA TDP amaiphu Budho Terang, Bokajan Education Board a Chairman Sardili Bey, KSA abarim amaiphu Thangsing Timung, KAAC Karbi Language Development Board a Chairman Nobin Terang pen danglok penang an man pen kedo lapen ke Dillai Head Branch along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. KSA long live! Ha? Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? KSA Dillai Head Branch achethe pading nang ma? KSA Dillai Head Branch long live! Jaimek ateng pen adap KSA lama ingthur pon laso aphi kachikimo jaimek deng pon lapen ke rat ameipi ingni ponsi ingdeng 45 KSA mahang kethek arni him kedok ingthan pon. Lapen ke KSA Dillai Head Branch along klembangphu bangphi do-an aphanta man pen kedo Karbi poho pen arju pon. Lapen ke aluhi kechetongdun atum pen semi KSA atum keklem kedam nangji aputhak ardi dojot pen chethan chemum ponsi labangso ingdeng 45 KSA Dillai Head Branch mahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. Hidipi pen Sarpin Pudisu, Karbi Longri Abirta. To pini dak Dillai KSA Head Branch along ningkan 45 mahang kethek laso katalon somai along neli sitame kopai keme pen nangchetongdunlo. Laso along neli sitame kopai keme pu alamthe ke lapulo je ilitum dak Dillai aropi pen kachopha pon Chief Guest alangli Sir Sergio Rongphar abang kachopha pon. Amat alangli asai do amat belek schedule dokok masi un-edetlo. Amat laso along neli sitame kopai keme pen alanglitum dak chingvai advisor atum pen abarim atum pen chingvai mane neliphansi laso adular nangpi, mane Chief Guest pini amei along nangthau pon ke neli sitame kopai keme pensi neli ta lo. Lasi laso amei along pini jasemet pet chetong rapet ajirpo jirpi atum pen kachethan Karbi akhei kachingthur aphan jasemet pet kacharli nathu, longri longpat kacharaikom, longle phelang kacharaikom, laso aputhak si jasemet pet nelitum kachingvai pon kachethan pon, rat pen kachethan chimum laso amei along ardi pipo. Lasi non kevangji ube kimi atum sitame non digital akai along ilitum kacharlidun nangji pini AI tame nangklanglo. Mo ethang kevangji arni ke AI tong pensi pirthe along suliat longle ilitum. Halaso AI kosonsi ilitum kacharlidun pen, halaso technology digital akai along ilitum kethekdun ma keredun ma. Itum nonsi mobile ke-otdun kacharli lang, nonsi computer keberdun kacharli lang. Halahai alam aputhak ilitum jasemet pen non ove kimi atum akai kevangji along ba kesung along non kachepajokdunji aphan, kacharlidunji aphan, pirthe along kapaphangdun thekji aphan nangchelar bom along ilitum ta chelardun thek nangji. Pen ardi pipon pen pini amei along jasemet pet ove kimi atum aphan chethan cheparepo. Alam. Pini laso ingdeng 45 Dillai Head Branch atum amahang kepathek lake 1980 lake KSA undivided ahut lang, lake KSA Inglongpho aru 1980 alanglitum pulo so ahut kematha, so KSA Inglongpho aru keseng pen pini laso angthun vangbom, talonbom vangbom pini an ingdeng 45 ahut KSA chethak thekpin ahutsi KSA Inglongpho aru senglo. Aphi thu KSA aru nangchethak pini thu abang sitame alanglitum la dovetlo, laso ateng pensi pini arni 45 angdeng an Dillai aru atum abang laso akengkam nangchejor longlo, laso pini laso amei along sitame nelitum la kopai keme Central Committee pen Umleng asangho lapen Taro asangho nelitum vangrapet pini laso amei along kopai keme pen chetongdun longlo. Lasi pini langdam pulote KSA aru do sitame Dillai aropi abangke undivided KSA, mate KSA Inglongpho ahut so isivet do ket ahutsi alanglitum ke so Dillai Head Branch keseng, lasi halaso ateng pen pini ta alanglitum dovet la. Assam angkangpi along sitame kebe kechesu atum aphan forest alongle pen chenglok kaprek prek adim along aron re pen kedo atum aphan ke Assam Govt atum pen non malom ketharli ponbom lapen ke Assam angkangpi along sitame non malom ingsamjin pen kachingthur asai mu keklem ponbom apor ahut Ulama Ai ahin asong amaiphu Ulama Muhammad Madani abang Assam Chief Minister aphan kipu kajunu-dak aputhak Atasu Bokajan atum pen Ulama Muhammad Madani amephi kekai pon. Madani! Go back, Madani! Obode Bangladeshi roikok Madani murdabad! Murdabad, murdabad! Obode Bangladeshi roikok Madani murdabad! Murdabad, murdabad! Madani murdabad! Murdabad, murdabad! Madani হুঁচিয়াৰ! হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ! হয়, আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে কয়, মাদানীয়ে যি বিৰূপ মন্তব্য কৰি টুইট আমাক তেখেতক অপব্যৱহাৰ কৰিলে, আমি সেইটো বিৰূপ মন্তব্য কৰা মাদানীক আজি এই পুতলিকা দাহেৰে আজি তেখেতক আমি গ' বেক ইয়াৰ পৰা দাবী জনাইছোঁ। আৰু লগতে আমি ধৰি লওক, আমাৰ খিলঞ্জীয়া মুছলিমৰ আমাৰ কোনো হেৰি নাই, বিৰোধ মন্তব্য কৰা নাই, কিন্তু বাংলাদেশী ৰক্ষক মাদানীক আমি কোনো পধ্যেই কোনো মানি ল'ব নোৱাৰিম। মাদানী গ' বেক। মাদানী হুঁচিয়াৰ! হুঁচিয়াৰ! Tangte non adap abirta an ma kelang si kangton pon-iklo. Lasi non arni sang abirta le puthot chetong pon chilonang. Kardom.